Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Ririn di channel. Video kali ini saya akan membuat sup untuk mengobati batuk ya teman-teman. Bahan-bahannya adalah macau sama long leyip. Long leyip ini kita cuci bersih satu persatu ya teman-teman, karena sangat kotor walaupun kelihatan bersih. Kita rendam dengan air, kemudian kita cuci satu persatu sampai bersih, perkiraan sekitar 3-4 kali ya teman-teman kita cuci bersih. Pertama-tama kita siapkan air sekitar 12 gelas air ya, 12 gelas air. Setelah mendidih kita masukkan long leyip ini semuanya, ini sekitar 80 lembar ya teman-teman, 80 lembar. Kemudian kita aduk-aduk biar tercampur dengan air. Kemudian kita masukkan macau sekitar 8 atau 9 ya teman-teman. Ini kita masukkan, kemudian kita aduk-aduk 8 ya teman-teman, untuk 8 kita aduk-aduk sampai tercampur rata. Kemudian kita biarkan selama 45 menit, kita biarkan selama 45 menit dengan api sedang. Sesudah 45 menit kita buka, hasilnya seperti ini teman-teman. Daunnya itu berubah warna menjadi coklat-coklatan dan ini airnya seperti ini, seperti air teh. Ini rasanya manis-manis tapi nggak begitu manis ya teman-teman, karena kita tidak memakai gula, cuma memakai tadi macau. Dan hasilnya seperti ini, silahkan mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.